Angai tave, piu gal gam nom, thou kit cha jele, na khulai chu. Thina pulto le kana um lou. O piu gal kei din hung kiho in. Chu a chun malai alim sate, kipa in ale mui genthei chate. Lhandam pu le alhasate toh, kikhen louva ilen phat diu chu. Kangai tave, piu gal gam nom, thou kit cha jele, na khulai chu. Thina pulto le kana um lou. O piu gal kei din hung kiho in. Piu gal gam nom chu kalhun ding le, leiset hung mang ding hidalha tang ding. Tahsa hinna hi ngai taponge. Hinna thing le Pakai tuh tange. Kangai tave, piu gal gam nom, thou kit cha jele, na khulai chu. Thina pulto le kana um lou. O piu gal kei din hung kiho in. Chu gam kavel le kalung aleng, kelngoi nou le alhatsate lenna. Nei ngai louvin ei lungngat tauve. Chu gam chu kalhung thei hita ding. Kangai tave, piu gal gam nom, thou kit cha jele, na khulai chu. Thina pulto le kana um lou. O piu gal kei din hung kiho in. Pakai, Pakai, keiho lungsetna ka Pathen le ka Pa. Hiche ka khonung thu ding u, ka hinkho vei niu ding hi, mihem in kamu pha pouvin. Hijongle nachate nei ngailu, ka thi nung u, ka hinkho thu ding ho, ijakai in nangin alampi nei sempeh uvin. Hichun nikhat ni teng le, hiche ka leiset hinkho hi, leiset a kisem leivui a kila chu leivui a kile kit ding ahi, hijongle ka lhagao u nomtah a chol dinga nangman tonsot gam nei sempeh uvin, ka kipah uvin namin ka thangvah nahi. Tunin ka sopipau hi, Pakai, hiche chan chan hi um dinga nangman ahinkho na nateppi ahin. Hichun achungchanga kaboina ho, insung mite boina tamtah, sum le pai sulut ning lang boi lheh jong leng, hinkho hi nangma thuneina ahi jeh chun, keihon kahuh jou tapouvin, alhagao na anga choldo dingin nana la tan. Tuhin alungdapsa hi, insunga aboipi ho jouse nangman nahin lhonpi a damsel a, alung hi in mun kalhut thei jeh in jong namin kathangvah ahi. Hepa, tuhin hiche hi kasopi pau Limlimel pu jongle kihou theipi hitalou ahin, nangin ahinkho, alhagao hinkho nalah a na anga nomtah a choldo dinga nakoi ahitan. Hichun tunin keiho jouse kakinepnau chu, hilai muna kakimu kit diu kakinepnau tilouvin kinepna dang umtalou ahin, hihenlang hijongle kap le mao a lunghem a puldou a hinkho mang insung mite hi ahin dan ding Pakai nangman athah beh a, hiche insung alhagao hinkho diu nangman hin ngaito kit in tin nang khut a kahin pedoh nahi. Hiche alungdamsa kaboipi nadiuva jong, nangin program ijakai kasem diu hihenlang, ipi hijongle achungchang kaboi ding nading ho jouse hi nangma khut a kahin lhandoh uvin ahi. Nangin pha nati bang neipui uvin lang, Hepa, hiche hi keihon ngai lheh u jongle, keiho toh umkhom thei kahi talou jeh uvin, achungchanga kaboina ding ho jouse uva hin nangman neikithopi tauvin tia kabol theinau khel lampi a thilpha eibolpeh thei Pakai nahi jeh in tunin lungmonna um dinga kaginchat lou nungma jong lungmonna eipeh thei u nang nahi jeh in, nangma khut a kilhandoh in, neivangboh nau kipa thusei in, eingailu pen u ka Pakai deitah Jesu minin kathum nahi. Amen. Piugal gam nom chu kalhun tengle, leiset hung mang ding hi dalha tang ding. Tahsa hinna hi ngai taponge. Hinna thing le Pakai tuh tange. Kangai tave piugal gam nom, thokit chate le na khulai chu. Thina puldou le kana umlou. O piugal kei din hung kihoh in. Chugam kavel le kalung aleng, kelngoi nou le alhatsat te lenna. Nei ngai louvin ei lungngat tauve. Chugam chu kalhung thei hita ding. Kangai tave piugal gam nom, thokit chate le na khulai chu. Thina puldou le kana umlou. O piugal kei din hung kihoh in. Ajou tengle kho hung vai inte, ti kahet le kapet kahai in. Lei gentheina eitomte ho hi dalha tange, chugam nom a chun. Kangai tave piugal gam nom, thokit chate le Asi kaina chungpeh a khun. A um e ka in nom. Thi le nat thohgim beina a. Hinkho kim kit talou. Chu a chun malai a limsate, kipah in a le mui genthei chate. Lhandampu le a lhasate toh kikhen louva i len phat diu chu ka ngai tave. Ka sei nom in. Demkholun hi thongtha a chengkhom kahi jeh. Keiho noiya ana kaihoi khat jong ahi. Le keiho noiya chapang ahi vangin aphel e. Inchen khosah jong ahin ngailu thei. Thupi kasa e. Chapang hijongle kaihoi nom tah le chunga mi ja thei. Hilang Salbung a hung chen lut vang kahe tapoi. Gam chom cheh a hung kijut phat nen. Imaron cheh a kiche ngai ta. Khulanga kam lai thu kasei, thu bou ahi. Khulanga pat a hung cheng lha loi lai jong hin. Lai Salbung a in kilom tah anei hi kakipapi in. Aina jong hin kahung ji tan. Kakipapi thu kasei jeng. Adang dang ho, inchen louchen kingaito jongle, koima mit a mu a lolhing thei he hu kim lou ahi. Ama hi laiya, Salbung jong khopi ahitan, Lamka khopi tabang ahi. Hijongle, ilang doh a hung len ding ahi. Ilang mun a in bul det tah a nei thei hi kakipapi lheh jengin. Tua hi cha le nao itobang mong anei vang chu, kaga hechet jeng hih in. Hijongle, kakipapi thu kana seisa in lai mun hin. A u ama chunga chejang pao toh hin gol khat chat gai lhon e. Majouse ana kikop peh kahi ve. Lekha jong kana sim khom u, chapang jo hijongle, khul gam a kasim u jongle. Hitia chu kakilhon peh uva. Kahi ve. Kamnao thinglhang ahi jeh in khosunga high school jong aumpoi. Neokhat in kasim sang ding ahile, gampam a ni ni, nikhat ni ni lama, chena ngen ahung hi jeh chun. Pontho tah in, lekha sim a jong mi jin ngai hi in, Ukhrul a jong ana kai jin ama hi. Lekha jong sangpi simdoh hijongle, keiho lah dinga lekha gunchu mi ana hi in. Chule toh le tham a jong gunchu laiya, lou in mun det ho nei hi kakipapi in. Achanchin nisangin kahin jongle, keiho lah a neokhat, akhosa thei diuva kahet ahi jeh in. Kana kipapi bana, mabana itobang ham dem ti ho kana kineppi laiyin. Jan lha hiche thu hi kaja in. Eisukit lheh jengin, adammo jong chu kihelou ahin. Adammo jing jong maithei inte, akimkhom lou jeh a kihelou ahin. Hijongle, alhan ning chan hepa dong bong katoh taven ti thu kahet chun khoh kasa lheh jengin. Hichu tunia hi, keiho a u joh, thi masa a, ama joh eigal diu ahi laiyin. Anao joh, aneo joh, gal a kahung u hi khoh kasa lheh jenge ti thu laiyin kahin seidoh in, khopi khat ahi jeh in jong kalha amongin, thi jong hi thinglhang khocha ithi ahile, igentheina kilang dehset in, khopi a ithi ahile, eima ima kihi jongle u le nao jal a milim bang kisoh thei jeh in lhamon jong aumin, tuni hin vangset hijongle, Khopi ahi jeh in ka lhamong in, abana tuna kin thempu Reverend Hemkhomang jong hi ka tohkhompi ho lah a khat le ka sonpol mi khat ahi in, ka kipah in. Ahi e, ti mai inge. Tunia kidang tah a, itobang ana dammo hijongle, kei a dinga chu thil ka toh phut tobang ahi jeh in, khoh kasa lheh jing e ti hi kan sei ahi. Mi jin ngai, mi tom ngai ahi in, na toh jongle, ahoilou deilou mi khat ana hi in, kum tampi ana kiloikhom a, pilhin nunga hung kikhan gam ahi jeh in, khonunga vang chu kahe tapoi hilai, an chen a lou chen ho vang hoitah a kahung mupi a kipa thu jong kahung sei ahi in, hiche thu chu chomcha a phat um jeh a chu kapu na thu le kapu gih thu, khoh kasa thu kan sei ahi e, le kakipah e. Piugal gam nom chu kalhun teng le, leiset hung mang ding hi dalha tang ding. Tahsa hinna hi ngai taponge. Hinna thing le Pakai tuh tange. Kangai tave piugal gam nom, thokit chate le na khulai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kiho in. Chu gam kavet le kalung aleng, kelngoi nou le alhatsat te lenna. Nei ngai louvin ei nunga tauve. Chu gam, chu gam. Lei gentheina eitomte ho hi. Dalha tange chu gam nom a chu. Kangai tave piugal gam nom. Chua chun malaicha limsate. Kipah in alengui genthei chate. Lhandampu le alhatsate toh. Kangai tave piugal gam nom, thokit chate le na khulai chu. Thina puldou le kana um lou. O piugal kei din hung kiho in. Chua chun malai alimsate, kipah in alengui genthei chate. Lhandampu le alhatsate. Neocha hijongle, Saipikhup pan hi, ama kangailutnau vetsahna le, Tuni a, aiti a kiloikhom thei kit talou ding ahi ti chun, ama lhahna ding kagom in, phone khat kahin, alung hi kahin phone nom uvin. Hichun khosunga katohkhompi, kaloite ho jouse hung uvin tin, ilamkai pu hi alhahna le ingailut nau achaina vetsahna in, phone khat ana phu le hon phante hung susun hung u. Ngai ta u. Na khunga keiho jong bolphu ta kanei poi. Loi le pai ho in kabol thei ti. Pu Ramai hung kigollha, apenpi ho tang kijih la, alenpen Kimlhin, i Kim i kei loi nu. Ama ve soh kana lenpen chu ahi. Keiho jong kavangse uvin, 2020 Covid kipat chet chun kanu adammo in, alona ji be na min, 21, 20 kum ni sung chu RIMS a kakijen u ahi. Covid jeh in kakijen nau hi achal thei in kum ni kasulun uvin. Kum ni jou chun anen chai uvin. Akum alha sot jeh ham adam thei tahih. Khosunga jong kholai lengin anga vah jou tahih. Tuna jong hi kan lhep lhep ma kan dalha hi, ina hu. Ipi na so dam chu kahe hi, kap kap ding ahi. Ahivanga chu hung thei lou. Hiti khat hin khu hi kamu uvin. Keiho cha, atute ho toh kahung uva hin. Lemkholun hi 1976 a ken Phungtha kona phaigam kana. Phungtha kana chen u hi isei theng tale. Tangkhul ho hatna gam ahi jeh hin akigenthei ding. NSCN-IM hung hat in. Koi tabang bang chu warrant kipo po jeng. Kei jong chu khosunga village authority a secretary kahi. Tangkhul ho dinga chu gam case kanei. Kiboi boi jeng ahi chun, chen hahsan, phaigam kana jon tan. Lemkholun hi kana kipui a, phai langa service a kachenna hi, sikul kakaisa. Class 8, class 9 chan gei chu kei koma lekha kasimsah ahi. 10 vang chu kei dalhah nunga hi kahin pe a, ama hin matric chu ahin phatechan chai. Matric hung pass. Hiche chu kei koma hitapon, class 9 tam, 8 hitam chan chu ken kana kaisa. Satellite Cycle na kana chen ahi. Alu toh kei koma. Hijeh hin adang ho lhasetna ding louvin, ana kichenpi le, a u sala van kangailu jeh in, kana lungset pen khat ana um. Gal le tol in chen ahung sa vai jin hiti hin mun tin akichen in. Salbung a hung um le. Pathen jal chun hung khosa lele. Keihon jong kingaina kanei. Alim ne chai vangin alhoh ahoi in, natoh thepna ahao in, alung atheng in, thusei jong kibal le ding ahi. Tuni na in kasa a khu, kei jong sum kinei lou. In kasa le, a window a kot kiti ho tampi khu bol ding aum in. Ka kou a kamo bolsah in. Aman jong cheng khat jong sei ngam lou. Kei jong chun kana mo bolsah. Khonunga phabep khat pe ding kati le, dammo toh kahung hi le, ama hi nasatah a ken jong kana hinpi khat ahi. Naote lah a chu ka it pen khat ahi. Keiho jong in hetsah pouvin, keiho jong doctor toh kakhanna uvin nai chai nalai. Kanu pu ta jong, ijat ham khat hiche lam jot thei lou. Hahsa kipot thei. Ahung dammo kaja le, hiding ka phone in, bol thei dang kanei lou, hiding health card nanei u nam? Keiho RIMS a kana kijen uva hi, health card phachom ahi. Health card chaphan a phachom ahi a chu chagate dinga chu, health card nanei u nam kati le kanei poi. Health card bol ho hi lampi kahe. Tuni le jinga semdoh pi teitei ding. Kata jan lha chu ti lou va tia. Tuna sem ding jinga chai teitei ding, phat tou ding, health card naman thei ding, ti chu kaboipi uva ta. Mi ho toh kakiphone phone le, abei tai in ti. Si ti bei ding kamu. Hijeh hin, langkhat chun mi mun pen ji jong kahin. Amaho jong hi anu le pa na ma dei jeh a hi, keini nupa hi nu le pa inei kit u. Ahin sung thuboi jouse a kapan. Ahin athei chan a kana lhai. Kahat lai jeh ma chu. Ken jong ngailut tah tah kana ngailut u ahi. Amaho u chu hi alena pa neo gei ahi. Keini nupa eingailut mong mong u ahi. Hiche chu seidoh lou ding kanop lou jeh a tah kasei. Tuhin amanin dalhah u. Insung mi adang dang tilouva, keini na ding mong mong a jong hi hahsa lheh jeng, puldou ahilou le, kipun lheh jeng ahi. Abol thei chu la umpoi. Gamtin khomol a acheng kit uvin. Kei jong kahat lai jeh ma chu, Salbung dunga hi akin ani le kahung a hung ni mu tei ding. Tulangin kei chu kapha mai mai, kanu adammo le. Kal khat song thei louva ka. Kei khusi pa bol a kapan jeng. Hiti khat chu, Remkhulun chunga hi, ipi ham, ken kahan in kaphan, katina ahipon. Kana chenkhompi a, phaigam kana lutpi a, lekha kana simsah a, ichan ham khat kum nem kana chen uva, naote lah jong kangailutpi khat ahi a chu. Alung sunga hi chang khat chang ni beh seidoh lou ding kanop lou a kaseidoh ahi. Aman jong eingaipi lhon khat chu ahi. A unu jong hi mi lunglen lou ahin. Net sat kiti ho, thi kiti ho hi tou thei mong mong lou mi khat ahi. Kahung dammo kit le, jan lha jong kahung mang thei lou. Kahung ding ahi ni po nati. Kei hi kanop. Athi chu athi tan. Nang hung ta ta. Chapang jola kan jola kan. Tuin kang chu te ma. Ama ding jong aha in. Tupi angailut pen khat. Naote khat. Amel mu lou kikhen hon. Ahivang chun. Hinkho kiti ho hi ipi ham. Alona hi. Hinkho mantam pen inei u ahin. Eiho thu ahi kit poi. Pathen program a chu kiche che jeng ahi. Tuna jong ibol thei lou Pathen in aphatai ta la ahi ta. Ipa kilo dam lou ahi. Christmas kaha sei. Sei nom a. Amaho hi pasal thum li le nga chu um nauve. Peiloi um ta. Amaho lah a hi kingaina kinei. Insung thuboi anei jong lou Salbung a ama in center ahi a, kikhom ji, kisei khom ji, kine khom ji. Tua hi kati diu tam ti kagel. Hahsa kasa deh ji. Pathen in amau hin pui mai in. Pathen a kikingai ha mai in. Themcha khat chu pha nam lou ding ahi a. David pa chung thu hi, ipi la kaga sei nom a, chomcha khat ding ahi. Pha jong um talou ahi hin, kasei kilam le. Pathen in ngaidam tin, kakipah e chan kipah. Lamkai jam tah lamkai ho, chule U le nao mipite ho jouse. Amasan, ka janau le ka ngailutna salam kan pe uvin ahi e. Keima hi, amasan, phat chomcha khat hung kan la amasang hin ga kiphong ta di leng. Sadar Hill Haipi vangkho a kon kahin. Tulai hi hapta ni tabang tan lamkal nga hi mun khat in kinei a chun langa hin ka um ji. Ti chu, tina thei thei a kikhosa a kingoi chu ahi. Hiche lai, in neipa ka pu ahi. Ama hi ka pu in, ka pu Demkhulun. Amaho toh hin ka relationship ka kivuijop nau neokhat beh hi phondoh lou ding ka nom pon. Ajeh chu keiu, keiho kipuchat, kituchat hi lungset um tah, chat chom beh khat in aum in. Hijeh chun thusim neokhat lang ka seidoh nom in. Ka pu Demkhulun hi, ka pute ho mi li lah a, pasal mi li lah a, ani channa ahin. Hiti lam dol in itham khat in ga kisei hen lang le. Hiche lai a in mun a len in, a compound len in. Jong aja hu min chong le. Mihon ka mu dan hin nasatah in abelbom khat, teng le angai khat, mi khat chu ahi. Pute dang dang ho hi phamo ve, chuti khat ti tin helou. Lai hi headquarter tabang khat a aman ahi jing hi. Kei jong hin, ka ngam sungin, adeh adeh in, tuni nikho hi, kin dang khat na kikhom hi leu. Kipana chung khat in kikhom leu, tuni a hi, ama jeh a, inui nui nalai ding. Mi totsi, mi nuijatna thei sei mi ahin, ale lang khat in. Chule mi pontho khat ahin, ahung dam a lim bet na ahile, sun lel lel um ahi bang a chat chat jeng na tong tong jeng. Chat, chimtih neilou toh, chimtih neilou a hinkho mang khat in kahen ahi. Hiti chu ahin, ka pu Demkhulun hi, i vak sei ma bangin, mi pontho tah, mi hongphal tah, chule ngai ngai um, chule ngamsung jong um. Hitabanga hinkho mang khat chu ahin. Ka ho lheh jengin, ka it lheh jengin, khonung teng le hin hilai a, kholai le pute in chu hin ama jong le, ama um le umlou hi, nasatah a hung kikhe ding ahitan. Gel a hile, tuni thina, hiche insunga, ka pute insunga thina hung lhung, agu thina gu hin nasatah in kei jong eijah phai ti chu kasei nom hin, lunghemna, kana, lhisonna ho ahin, nasatah in ken jong share kanei din, khulang Sadar Hill Kangpokpi lang chu gamla tah in ka inkote jong, ka kou vang chun hung ding ham kati le, amaho jong ngapcha hi, boina tamtah aum jeh chun, hung ka hung ti langa umsa jong hin, akini le, nang jouse hin kop tan ti jeh chu, tunia hi, ka pute chunga hi, ka kivuijopna ho thu themkhat sei toh. Ka pu ka it dan le ka ngailut dan ho thu themkhat ka hung houlim a ka sei hin tin, seikhel ama le mipin nei ngaidam un lang, seikhel seival ama le ka pute jong nei ngaidam un lang, thina hung lhung pa hi, nasatah in kei jong ei tongkhan, ei ti pa chu, ka sei tante, pupi na hom in ahi che, ti phat kichaina tante. Pathen thilpeh, Pathen vaihom, achaina ahi tin, ken jong phat chom, ka lunglut in ahi. Pathen in ihinkho hi aboncha ama kom lhung soh kei ding ihi. Ahivangin thina hi banga jong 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 kisei ti. Insung mi ka chapa ahi jeh hin. Khangkima ka ja hin ka laina behseh a hung kahin aphat jong ka lap tapon. Committee ho, program committee conduct hon jong imusit lheh tin khopi jong akikhom member jouse jong ipi abolna a kipa hi, hita hi phat jong ham ti jong tin lungnom mo tam in ti phat ni kino phat le thil hi hahsa hi. Akikhom jouse chu ka kipah in. Pathen in neilungset nau, Pathen phatthei boh nau, angah na hita jeh in nakikhom jouse. Kachapa chunga hung jouse chunga kakipana masapen in, nakoma kipana namaichang uva Pathen maichang kakong in kakipah in, kei jong kahung thei a houlimna chomcha kamu thei jeh in committee ho board ho chunga jong kakipah in Pathen kathangvah e. Demkholun hi agom in seitange. Phungtha kei kana chen u hin, Phungtha hi kapa in ana poh hin, kapa bana keiman kana poh hin, abana Phungtha kanaote, kachate ngen. Kana cheng uvin tun ken jong gam khat kachoh in, gam kachohna chun Phungtha khomun nom kati, pi khomun nom kasa ahi. Hiche hi hung lou jeh ahi thei lou jeh in kachapa hi thi ni man ni ahi tin, chantang kahung ahi, kachapa hi mi phatah ahi. Kachate le ama lungtheng pen, lungdih pen, thudih tong pen, mi ngailu pen, mi khohsah pen, kachapa hi. An neipi jong, an sung ni mama hin, lungset umtah ahi hon in. Hitabanga hiti ding lam hi thei dang kei vangin. Imacha seipou kate, kahung jong kahung lou ding ahi, ahivangin athi ni ahi jeh in, kalaina in kachapa chunga hin eilungsetna kidang tah akhot suh a, eidalhahpi thil ho jouse hi kavetna kaila nasa kasah ahi. Mihem kiti hi ithi tei diu va ahin, ahivangin hoitah kigel a hile, leiset chung chua chan pul ahin, ipi ham iti le, kivuina ding jong hi, haosa keh khat a leiset a phel talou ahitai. Kei hin kalungthim a leiset hi amasapen in, amasapen a leiset hi choh ding ta leiset kachoh ahi. Hilai jong keiho hin ipi kaloi uvam tia pute Doungel hi, kapi kapu uva kana mat, kanun kapan ana pui, ana loipeh in Doungel khopi. Doungel hi kana jonpeh uva hin Doungel tute kana hi uve. Hilai pute khosung le pute insunga hitobang kachapa Demkholun hi, genthei thoh in lang hahsatna toh lang lunglopna kipana toh jongle, ngaidam theina ngaidam uva, lungset theina lungset uva, chasanga phajo hoiya nahu diu jong, kapute chung kakipana kaphong in nakoma katao uve. Chukit le ama hi, keima hi apa kahin, thusei le sana kipang ahin, thil jouse na kibol ahin, insung thu lou ma thu, pu chon pa chon thu khenkho thu, kana seipeh ahin, keima tehse kaitan. Malai ngai nai tui le, tehse ho hi aban bana kigol a thi ahin, tulai ahi. Tehse um tapoi, koi um tapoi. Pathen in avetna phan titi, ti angailut sese a chom hona alahdoh ahin titi, katahsan ahi. Hichun keima joh ivui a, keima joh kho ito a, tehse kaitan. Hitia chu um ding ahi, tun ama joh hi ahung phat in. Kei hung lou joh kai thei poi, apa kahin. Achonna le insunga hi, insung le khosunga, insunga jong ahoulimna le anatohna ho hi mi phatah ahi. Ama hi ahi teu la sumil thei ahipoi. Kachapa hi, phatecha u le nao akikhom jouse, phatecha ivui uva lunglhaisel a ilha diu hi, kalung anom in hichea chu, hiche sea chu kalaina ahung kahi. Demkholun kachapa, lhase in, nanen navei set jong kija khalou beh a, anai ti tang kija khalou beh a, namo thi le hi kei ding vang lungdam umpoi, kahinkhon kasumil thei lou e. Hiche pa ana nei te kijen le le ti umlou. Athi le le kaja hi kanom nom thei pon. Kahinkho kachuh pon. Kei jong tehse kai vangin, Pathen in thilbol ho hi docha nai pon. Pathen a ngai kimale kit diu ahin kasei khel in tamtah phante. Hijeh chun nang jong lhase hih beh in kata. Nangma nathilong hi nalung um peh na, nangma lha hung kahi in, kei chunga jong lhase in lungnom mo hi, napa kei hi. Hoitah phungthai chen uva, phatah a naitoh uva, lunggel kitoh tah a hinkho iman uva, lunglhaisel a kipahsel a kho isan uva, Phungtha khopi, hoitah a i welcome uva, phatah a isemphat uva, i um cheh uva hin, hijeh chun nakoma kipa thu kasei in, nang jong kachunga kaseimona, katohmona, lunglhai mo hih in, lhase in, phatah a Pakai kom nalhun ding, Pakai koma, ipute koma, napate koma, hoitah in houlim nabol in lang, kapa hiti nalhai e, ti hi nangman nana sei ding ahi jeng e. Hijeh chun kei jong jingmi janmi kahi katei pon, kalainat jeh a hung kahin chomkhat kamu ahin phat kinon tin hijongle mihem hinan. Akikhom jousen lunglhaisel a itia uva kachapa phatah a ivui diu chu kipana penpen a kahung lah ahi. Kasei nom ichan chu tante seikhel ni ngaidam un kakipah e. Tuni in mitsi in khojin na hijongle, hitobang phat pha eipeuva amasapen in Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho a kei hi achapang pen hijongleng, tohmun dungjuiya EGF Secretary kahina jal a kahung din ahin, keiho hi EU EGF kiti ho hi ahi a le, BT Boithem in Student Ministry a Pathen na atohkhompi ho chu kahiuvin, Boithem hi chapang ahivangin keiho toh kiloikhomna a simthei tah le eikithopi thei tah u Pathen natohna lama apan apan la khat ahin, EU ahi laiyin jong ICEU President eina topi uvin, tuhin EGF ahi phat in jong Assistant Music Secretary, EGF a committee members ahin, tuni nikho a hin kapa, BT apa, kapau ngaitah hi kabolpeh thei sun u jong imacha aumpon, Hospital Samaritan a ki admit a pat a chun kabol thei sun un kataonauvin kahin del uvin. Kabol thei sun sun u chu taona pipen ahin, kahin taokop jing un, ahinla mihem program toh Pathen program akibah talou jeh in, tuni nikho hin eimollim san uvin ahile, keiho akiloikhompi ho dingin jong hahsa kasa mama jing uvin, ahung kivil kit ni le ipa ana um talou ding tia le ilungthim jong athom hao lheh jengin, tuni nikho a hin hijongle Pathen in pa umlouna a amapa in hung pang intin, lungmonna, insunga pa ngaichatna lai jouse a ama hung um intin, lungmonna, lhamonna Pathen in hin peuvin tin, Pathen toh akinei be chet nau jong hung hite inte ti hi kataonau ahin, EGF hon kabol thei u imacha aumpon, tuni nikho hin kangailut u le kahomtho uvin, kalunghempi uvin, Pathen in lungmonna hin pe hen ti hi kasei theina ban uva, hiche bel khu ngailut vetsahna a, EGF ho mina kahin pe diu ahin, hiche hi kahin pe u le, keiho phat a kichaina hung hi tai, kakipah e. Aban le, nulam ho, nachanu ho na. Oh. Phat kibin chet tah hijongle, phat chomcha hin mang katin, tunia kei hung din lona hi ahile, Churachandpur gamkai sunga hin chanute hon kiloikhomna kanei uvin, akipah te ho kipapina le, mitsi khojin hinna te ho insunga lunghempina vetsahna in kabol thei khamkham u. Tuni hin ponpuna kanei nom uvin, jeh chun chanute ho sese, dongmul chanute ho ti jeng utin na. Am jouse hung doh uvin, ahung pon ikho le chuchu eiho phat kichai ding, tam sei pote, phat kino jeh in. Hung ding doh vo. Keiho hi khosunga Boithem aloi ho kahi uvin. Tunia hi keiho hin ipi ham, khosunga hi keiho loi cha circle a hi kipa nikho hihen lang lhaset nikho hijongle kabol thei sunsun hi kabol jiu hin. Tunia hi pon hi ipi ham insunga ga kho jing thei ahin hijongle, kana chepi u sa chu program kana mansau ahi jeh in, program chu kahin kithum u intin, loinu toh kahung keiho kakivop nau jong hi khosunga hi ahelou jong umpouvin natin. Houbung langa ahin, tia chu keiho hi manna thei thei a, sottah hitia hi hung kimang khom kahi uvin. Tunin hiche gitsam lou tah in kapau uvin, in dalha uvin hile. Keihon jong kalunghempi nau vetsahnan pon khat hin kho uving katin, chule ajou lang le lhan langa jong garland jong kapeh diu, aban le pahcha jong pisa kapeh jiu ahin, chuho chu kabol thei uvin tin, keiho phat chan chu hitante. Program amasa in hin sim lang masang kating. Program kan sim lha jou jou le, program kan sim lha la jou jou le Bible chang khat kan sim doh le, kipatna tao ding taona in man le ta chu i program u, main program a hung lut ngal diu ahi. Ti chu kan hetsah masat hihen lang. Pa Letdamlun Haokip, kum 60. In muna thahna le vuilimna kin gon. Anikho 13/11/2022 in athi in, akivuina ding 14/11/2022 Monday ahung hi. Kin thempu Reverend Hemkhomang, Principal DTS. Program 10:30 AM a kipan ding chu pung makhai vel hi ihung vaigei tauvin, hijongle ikingailut nau jeh ahi tin khat le khat ana kihethem to dingin kahin hetsah ahi. Conduct chule ken, Pa D. Letkhogin, Chairman Sunday School Board, K. Salbung Houbung kahung hi in, aban le phat pat taona hi Upa Ngamhou, Chairman MED in phat pat taona hin manpi diu ahin, pute phat ahin, Pu Letkhoihen, Chief of Zalenmun, insung mite phat, Pu Jangpao, B. Salvaphai, aman phat hin lo intin, amaho ahung kipe son uva jongle, hiche ni le thum ahung um kha jongle, ina gel them diuvin kahin hetsah masa in, aban le AWC te phat hung hi intin, aban le houbung phat, Upa Khaimang houbung chairman, in muna kona lhahdohna, Upa Khupsei, Secretary Sunday School Board, lhan lama thivuina kin thempu, hichu i program ahi in, adang program dang tampi um jongle, ajo phat le simdohna phat hi hung kilemchang lou ding ahi toh lhonin, athusim anung langa kijih pa hin abe cheh un lang chomchan hin simdoh inge. Pu L. Satkholet Haokip le Pi L. Lammong Haokip, Laigilga chate lah a anga channa ahi. Ama hi 1962 kumin Ukhrul District Phungtha khoa ana pengin ahi. Ama hin apenpi sopi numei thum le pasal nga aneijin, amaho chu amin u anoi a hin aumin hin sim lhange. Akhatna, Kimkholhing, alias Kikim, anina Lhaikhoneng, alias Bubul, athumna, Jangkholet, ama hi aumtalou ahi. Abana Jangkhopao, abana hi tunia i vuiliam ding pau Demlun hung hi ding ahi. Abana hin Jangkhokhai, abana Haokholun, Haokholun jong hin aumtalou ahi. Abana Seilhing, abana Janglet. Hichan chu ama penpi ho le amaho min isimdoh theinau hihen lang. Abana hin Pa L. Demkholun hin 1989 kumin Nu Nemneilhing Haokip toh ahung kicheng lhonin, Pathen ngoupi chapa ni le chanu khat anei lhonin, amaho chu David Letminthang ahin, Lamgoulen ahin, chule Ningboithem ahiuve. Pa L. Demkholun Haokip hin amin lou tupa khat aneijin, ama chu Kajangphai a cheng Pa Ngampao le Nu Hetling chapa Lungougin ahi. 1986 to 1990 kum sungin KCC Mission School a jilkungin ana pangin ahi. Hiche phat sung hin achenna kho muna khanglai kiloikhomna chom chom a tomngai tah in pan ana lan ahi. Ama hi sopi u le nao ngailu, mi kitah, mi lungtheng le thohhat tah pan ana la, thohhat tah mipa jong ahi. Nam boina jeh in 1991 kumin Ukhrul District Phungtha khoa konin Pi Khomunnom ahin jonin, 1992 kumin Pi Khomunnom a konin K. Salbung kho Churachandpur a ahung chenglut in ahi. Tuni chan in acheng jingin ahi. K. Salbung a achen sung hin Pa L. Demkholun Haokip hi houbung sunga MED member le khosunga Welfare Committee member in jong ana pang in ahi. Pa L. Demkholun Haokip hin tahsa dammona, diabetes le thaikhop louna anei jeh in dam ding ngaichatna jal in hospital mun chom chom a ana kivetsah in, hinlah vangset umtah in damdoh jou talouvin, date 13/11/2022 Sunday nilhah lam pung 5 le makhai donin JNIMS Hospital mun a ngaicheng dalhan pa koma ana chollut in ana che masa tan ahi. A source chu insung mite ahin, kasei ma bangin Bible chang khat hin sim thei kating, kipatna tao ding pan taona ahin man ngal ding ahi. 116na chang 5na chun, mithengte thi hi Pakai mitmun amanlu lheh jenge, ti ahi. Tun kipatna taona eimanpi diu Upa Ngamhou kahin kou tan ahi. Pathen henga kivopsahna taona mang u hite. Ngailutna a mai pui uva, damna le phat pha eipeu ka Pau Pathen. Na lungsetna, na umpina ho, jalin phat le hun ho, kahin mang tou peh uvin. Mihem in kagel nau le kangaitap nau a pang phalou. Pakai, tunin hiche insunga kasopiu, kapu, kapau, Lemkholun in, alei tahsa hinkho ana lhan u chungchanga, tunin, lunghem puldou in, insung mi le ajet avei a, a u anao kikhom a, tunin, atahsa lung, dapsa kahin um uvin Pakai. Nangman mihem hinkho nakiptena ho, ahilouleh, nikho khat le, leiset chu leiset na kile ding ti nathupeh ho. Mihem jouse chunga nathupeh ho. Tunin, ama chunga alhun tah jeh hin tunin bolthei ima kamu kanei tapouvin. Hijeh chun ngailut vetsahna le nangma min loupina dinga, hiche thilong koidohna dinga program kin gon ho, aphat le mun a pan thei dia, phat phat damna neipeh tah jeh un nakoma kipa thu ten namin loupi kahin thangvah jo uvin ahi. Na lhagao in nei um un lang, hiche ahi ding dol tah a, kachepi uva, kaphat nau, kachai theina diuvin, ka program ho le kakin gon ho jouse u nakhut na hin vopsah in, napanpina eihuhhing uva thisan a eilhatdoh u ka Pakai deitah Jesu mina kathum ahi. Amen. Program aban ana chal u hitin, tuhin pute phat hung hi ding ahin, Pu Letkhohen, Zalen Haosapu, aphat manlo din kahin kou e. Jongle, tuni program hi Pathen thutep nikho, Pathen program ahin, seinom seidam le hila, isei u ahi, isei diu ahi mai. Tuni hin, hilah danga cheng atamjo hin, adatmo mai thei u hin, Lemkholun chunga pute thusei ding ti chu. Aji chu, aji hi kachanu ahin, ahile Lemkholun jong chu katupa ahi kit. Ahin vang kei hin, hepa kakitisah ahi chu. Kachanu toh kiteng ahi a chu na. Hepa kakitisah in anai anai, anai kikou kahi ve. Ken jong, asei masang ho sei bang chun, athi lam hi kapum, athi lam hi kahe in, athi ti bou kahe in. Anat kiti kahe in. Naite khat, akhosung khat tobang kiteng khom mai vangin na. Amaho jong chun damna tatai seipeh lou jong mai thei intin. Ahinla tunia hi pute mong mong chu Kol lang cha sah ma cheng ahi, asei ding pa final pe ding pa hi. Ahinla, kei jong asei dinga kilom loi kahi a chu, kei kipe ahi. Amaho chu helicopter neo jong lan kapu, jong i kapu thei lou ding, permission jong la lou man lou ding ahi. Hiti jeh chun nung le, i kamu hi, gamla tabang ahi vangin, jingkah a phone a kihouto thei jeh chun, amaho jong, na ki contact intin, na kihol doh intin, athu ala chu, ken jong seipeh thei in, na seipeh ing kati, a phone number vang chu ken kahet lou ding ahin, insung mite hon jong. Namu lou le, kiheto utin. Hia chun athu hi kisei tante. Tunia hi pute thu ahin. Kaniu Lammung ta ahi. Akei hin, aden hulu ngia jong hin asei biseh poi na. Athu chu halkhat kahe nan, ahivang asei biseh poi. Keiho insung kichen dan hi halkhat khat hin sei na. Iti kichen kahi vang atai ram ring tah nga kichen. Kati lona pen chu Lamkholun ji, amaho insung mi hi ka upa toh kichen, ka u Alhumang toh kichen. Ama in ka u Alhumang cha la ni. Ahi. Langkhat a chu akingailu mong mong kei hi kiti le, seithei pi khat in ale um lou. Ipi chu hijongle, ipi pi hijongle, hiche thina kiti hi hing u ti thei tapoi. Tuna hi ivui lem diu ahi. Hichea hi pute a in, pute langa kona kasei nom thupi pen chu, tuni hin final planning pa hung hijongle, bol thei thei thei, keima in kabol in. Angaina a chu pute hin sakeng akhai ngai. Sakeng khai ding chu vohcha jong kihol man poi, imacha jong kiman poi. Ata khat chu ipui panna man ngai khat. Ata khat nin ahung kichoi in, bepa khut a kape in. Tupa Demthulun hi ama hi pute in achunga athina hin objection aumpoi ti hi kaphongdoh nom in. Imacha aboi poi. Houbung mi le khosung mi le ahung kikhom a u le nao jousen lunglhaisel a kipah tah a iboi thei u ahi ti pa chu kahin seidoh nom ahin. Tale ke, Demthulun le Lilhing hiche neocha khat kaseidoh nom in. Hiva jong chu nakisunna in, ahinla, Phongsa langa ahung jamdoh uva kona hi suhna ding theilou. Songpeh kho koma khun ahung cheng uvin. I kakihol lele hung, kahung kiholdoh un, Lilhing akipah e. Imacha neilou. Bu honna ding jong neilou, me honna ding jong neilou, bel khat athuh lhah ule me kihon u. Bu kihon jong le me kihon u. Hichan geiya chu he suh genthei tah ahi. Apate in lang joh chu hin bel le. Kihosa hih jongle, hangkhat khat khat chu ni hing dom ding ahi. Ahivang phat chomkhat agenthei jou chun kahung kisuto uvin. Ahile, hiche kahung kisuto uva chu ina kapuilut in. Nangni hiva khun naum theilou ding ahi. Nasopi naonao kom nabel jongle naum theilou ding ahi. Ipi a nakivah ding ham, i nati ding ham ti pa kei kalungkhampi pen ahin. Salbung a U Paolam a hotel bolna chu U Paolam in chu na ong kha khal khal in. Anu toh, Kikim nu toh, kati hon a, kathum jing hon a le. U Paolam jong phansa in, Paolam le Nemchin jong phansa in. Hiche chu kipatna ding jong kit lou, city makhai kache khom uva jeh chu, cha kanomsah pen u le. Pathen lungset in ahung machal, ahung machal in. Amani ma jong hi, isei hina ma Demthulun jong hi, natlou hat. Mi pon ho. Lilhing jong hotel lang na jong le a chu akam thim thou in na. Mi houpi dan, a u te, koi, a houpi dan, achet ding chun. Salbung khosung a jong lungset in, apam ho jong lungset in, hitia chu hinkho aman tou, na hung kila tong ke, khat, ahung tou che che le. Vangphat um tah chun hiche Salbung gamsung a hin. Pa Rongse in hiche beh khat ni anei ding. Pa Rongse in apeh lou le hithei lou ahi kati. Pa Rongse hi kei koma hung gun kei ahin, hiche gam beh nanei pa hi. Napeh lou hithei lou, hithei lou ahi. Nasopi napeh lou le koi napeh ham kati. Kapeh ta ahi le tin Pa Rongse jong chun. Lung nagel in. Amun hi che chom kah ham kana ti chu kei tin, che chom kah. Hiva lampi ahung pat ta hung kilhun phat na vang hi biang lai tah khat a um doh. Che chom kah chu hi jong le mun khat cha nei popo va chen thei popo le ti pa hi. Kana ngaito in. Ahi jou chun hotel bol lai tah chun ahi hi. Athing tabang na ki. Ajen na ding um lou. Kapan kit lou le thei lou. Pan kala in na. Ajeh chu chanu khat chu agenthei ding seh ding in kanu khu in. Ahinla, Pathen lungset in ahi ahung damdoh jou chun Pathen la kin hon in. Tuna ivui ding pau hi mi tom ngai hi chu. Ajeh chu misi min na tong jong le ama hi neocha khat. Alim neocha khat ahi vanga chu. Kilep ding na ho kabol lou. Achol le, achol hi jeng tou jeng. Kilep ma phat sumang na mi ho hi bol thei lou mi khat ahi. Chuin kapa tan ahi. Tuin ka chun jan la chun hiva sot thimpi ka min ka tou ti, ti ka chu. Ka in a bu ka neh le. Ama bolsa ja nam kan chu. Thing ho khu ama bol ahi na. Ka lungthim anom hi je jeng in, jong nom ka sa poi. Ahinla, ipi jong le, kei program la hilou a, pute program la hilou a, a insopi ho, a u nao program la hilou a, Pathen program chu, ana cha bon ka kiheman lou a, ka jong ka kive lou be bou a, thi jeng pa chu, alou ni ji chu um di. Hichan gei a hi, kei jong ka ngailu thou ve. Langkhat a chu, boi um tah khat chu. Kei insung jong hi atamjo kol langa cheng. Hilanga hi kei bu cheng ta bu. Pathen lungset chun keiho kahung keiho jong insung in ding a te kahung pha tauvin. Kei chate hin, kei naote hin ahi tin. Ahin amasa a chu keiho Bawm sung ding hi. Kol lang jo khun. Kol do lo chang in um ve ta. Tua chu na mai kha na um ka ti ve ka pang ki. Ahi ti chu ahi in. Ahi ti a chu. Apu te mong mong. Asei ding pa mong mong ahi ka hi. Kolang cha ta na te ahi chun. Upai um de hi kei hi asei ding a. Kei hi nga ta ka sei hi tuna hi. Na na dat mo hi nang mi pa ko pa ni. Thilhing pa in pat i Jemkhun chunga thu asei ati. A Jemkhun jong ka tupa. Hiti a chu asei ding kahi nai ta ka kilah e. Hichan geiya chu hesoh genthei an thoh uva hi an thoh uva hinkho hin mang te hiu chun. Sarbung mipi jouse hon alungset e. Sarbung mipi ho jousen alungset uvin, Sarbung haosapu Kau Thangvula ngel jong. Nasatah in lungsetna anei in. Hilai mun a chan keu hilouvin, aban agal tah jong khu, anaonu Margaret dingin mun ahin pe kit in. A u chou na kihi, ham le kei hi kalungthim ana ma nom. Nom kasai. Hiche hitabanga chu hahsa le genthei tah a hung doh te. Adem khulun dede jong hi. An te liu chu tong khulun an te di sau. An nusi nung a hung hing doh ahi bou in na. Athusim chu seisah le lungset ama um. Ahi tia hi ka houset man nailou, hava houset ding ni khat le. Mo houset set jong chu lai kati a ka pu pu jong le a en kong khat sa khompi a houset ding kati le ama hi ka houset man lou. Ipi jeh ham. Hichan geiya i thina ding mun a. Mi ni te ni ta, i ji cha chan gei, i khosung mi chan gei, i da ga nunga. Hung kihing ga hung kitoi doh na na. Ningkum kum masa khu va kati chu kei hi lunghang kahi chu theng theng a kati. Hilai mun chu nungbel ding chi ahilou dan chu kasei hi. Bol lou be ding ho hi i bol diu teng le vangsetna jong hi aban aban a kitu di ahi. Tia hi ka lunghang a houset ding kiti ka houset man nai pon ahi jong le. Ka lung ahan na chu keima i sukhai kati lou ti chu. Ka dei lou chu. Hiti ahi chun tuni hin. U le nao hung kikhom ho jouse ahin. Ama chungchang a hin bol thei jong kinei talou. I lhah diu ahin. U te dinmun in ding jong leng. Lhah ro ti lou chu ken kin kanei. Hiche chu houbung lamkai ho. Program pa chu i jui diu ahi. Ipi hijongle tuna kasei nom pen chu. Hiche kichai nung le kihouto u tin, kol lang chu phone bol u tin, athu chu, khat dan kilhun in tin le. Tulai a chu koin lou man ban man pi chu tamtah ahi ang ding poi. Athu chu kitoh le aphai tai, pon hap khat a kichai thei. Alou le bia khat a kichai thei ahin, hiche chu Kamo keimo pohna a napeh uva le nangho jong hiche line pa chu nin ho, nin pan uvin ti pa chu kasei nom e. Hichu hin neite het dinga kasei nom pa chu ahin. Ipi hijongle tuni hin Demkhulun hi pute hina alhahna ahin. Sakeng kakhaipi tai. Atah tah a jong le pu panna man ahi. Tale, phone khat a kan tom ding nei. Hiche chu pute chunga natoh, kanatoh thei pen u ahi. Pute chunga asei ding pa chu hung han nang le tuna hi kei hin. Savang chun choi nang kati a ta kachoi pi kachoi kahe poi. Ajeh chu kachanu ji pa thi ahi chun. Luhempi na sasel kachoh ipi kachoh kahe poi. Hao khat chu ahin po ding kati. Hichong chu bol ding jong ol bol nau hite na. Ahin tuna hi jan ha a pute a thusei ding nahe an tiu chu kakinlap jengin. Hiti jeh chun tuni hin ama hi ache ding ahitai. Thijin mol langa isol diu ahitan tua hi. Hanmol ti sang Thijin mol kiti le angai jo ahi tia kala ahi. Hiche isolna ding uva hin pute in alhahna in. Pute in alhahna in. Pon khat in pu vin ti, ti kakhuh chai u le. Ka pha mi ka kita hi me ye. Pute in phat man tamtah mai kilom tah in manpi tauvin, achunga kipa thu iphong uvin. Tuin, aban ana chalou hitin, insung mite phat, Pa Jangpau phat manlo ding kahin kou e. Pathen aphan, mi jouse lungset, chamkimna, dimsetna, pe jing, hingjing Pathen. Tunin, i sopipau, i naopau, i upau, i tupau, i nupapau. Nati dingin, naopa Demkholun, lungdamsa i upna chung uva, buju meikai umlou hela, nisalim noiya, nomtah a, khom thei ding le, lhadoh thei dinga, phat pha eipeuva Pathen masapen in thangvah in um hen lang. Chule, tuni hin tampi kasei nom in, hijongle tampi chu hin seida tang katin, ajole hin haikhang katin, insung langa hin kei bou hilouvin, aloinu, Demkholun loinu hi ding jong phat chomkhat peu hitin. Chule, kanaopa ho jong le jong, phat chomkhat ana pe kit dingin jong, conductor ho le lamkai ho koma kahung tao masat na kanom khat ahi. Naopa Demkholun chungchanga, tuni alunggimpi ding le alungkhampi dinga hung vaipon, amimal cheh in kipa chibai ana hom jeu hijongleng, tuni tu phat in inaopau, isopipau ngailutna jal a hung kal jong, hung kalsong ho jouse, phat manlu tah, phat man tamtah nahin dalhah uva, hiche laiya mi hung opi jal un ahung ho jouse ngailutna chibai kahin hom e. Chubana tuhin keiho insung condition, kaloipa ES Pausei, aman jong ahin seitan, kapa le sen jong hitichun achom lamlam in ahin seisoh tauvin, ken jong seilang tampi kahin sei ding ahi. Hijongle achom lam toh mi hin sei jeng katin. Keiho hi ahin sei ma bang uvin, Ukhrul District lama ahin kichengin ahin kikhosain, Ukhrul District lam chu isei le mo nop jeng ahin, koitabang ahekhalou hon hele, iti ham kihung jetjet thei a igel diu ahi. Keiho chen laiya chu Ukhrul a pat a Hukeng lama mi gap hena kijotna ahi. Chulai muna chun kiphusa hin, tun gari alhung tan, hiche lai chu gari nam jong kija khalou ahi. Hiche lai chun kahung phusa uvin, kanaopa ho toh hin school kahung kai kai tauvin, kahung kai kai u hin, tile ama hi, ajou a kapupa uvin asei bangin, chang chapang ahi nalaiyin, amel jong hin neokhat mi phalal jep ahiuvin. Hichun ka school kaina u hi ipi ham tile nikhat gap het lam kijotna school kikai ji ahi. Chulai school kai le tulai school kai a kikheh dan jong chu neokhat kahin seidoh nom jep ahi. Hichea chu school kai a che ding ahile chun, anchang me kikipoh a, hitia chun kikhusa lam ahin kijotna, lekha ahin kisim sim ahi. Lekha kahin sim tou tou lai hon hin, ipi tim tile, kanaote ho dang kikoi jep tanin tin. Lekha kahin sim sim lai hon hin, 1976 kum hin kapa ahung thin, 77 kum in kanu ahung thin. Hiche phat chun kalekha sim hon hi kajom thei tapon, nao nang beh nasim jom ding hita hi, kahin sotna. ama hi hung kaikai ahin, insung chu minu mipa nan dalhah teng le, tehse hon jing mei ti chu kihi jing ahi. Tulai hin mei mit jong ihet lou mai thei uvin gas ngen ahi. Aboi a kiboi, hiche vala boi ding chu umlou ahi. Hijongle, lekha kan simsah, kan simsah in. Ahia kaloipa nan sei banga, kaloipa DS Pausei tohon hita chung kiloi lekha kan tou simsim uva hichan chan a hi um ahin, ama jong Pathen lungsetna jalin, mission na ahin tongin, DS District Superintendent khat chu ahung mu tan. Hichu khonung hin, hiche lekha kan simsah nauva kigentheina khat chu gamvang la ahi jeh in chapang lekha sim hahsatah khat ahi. Ajeh a ka u loipan ahin sei bang chun, akiboi behseh phat in ka u nu koma chun ka koi uvin. Ahita school kan kaisah u le, hiche lai kol kah lah khu kilah matna hahsa khat in aum doh kit tai. Akhove langin, chulanga na kai kit hita, admission ka bol jou kei. Thil jouse ka gon tup soh kei, uniform jong ka cho jou kei uva hitan. A school mun u chu ka hopa uva hin, hiche lai kang chu gari hung kidal kit jep nalai hin. Ka hung ahile, ka naopa hin eilha kang tapon. Ahi ti chun ken jong adasan in ka dalhan. Ka nung van ahile school khum chu ati. Iven ati ka ta ta le. Kei jong, inu ipan dalha jou ahi chun, ka dih ma dam in, ka kinungle in, ka kipui in. Ka nao chan kei lom lom a, na lungnop thei lou ding ahi lou vang, i che ding ahi tai ti. A school mun a pat a chu kan kipui jing kit ahi. Kan kipui in, in lam ka ga lhun le, ka lhun lhun in, ka nu in, na nao thah a che nahim kiti, na nao puidoh a che nahim kiti, i housen ka kinah lo kit hon in. Huche nungin kan bol bol in, Ditan, Jangpao, ka jolpa, in a hung pansa kit in, school chu hung kai kai in, huche jouvin Ukhrul a kan koidoh kit in, hiti chun hung bol bol in. Hiche jouse chu huchan in school lang chu ngau hitin, tabang khopsena chu hinkho an kamang, an kimang ahin, hiti chun kahung kivaihop, kahung kivaipoh tauvin. Huche phat chomkhat jouvin Naga gal hi ahung kipan tan, kei jong muntin muntang kana khoi kha ham chu kahepon, ajo nan seisei u, nana het jing u ahin, kei Ukhrul District a kaum thei tapon, ka khuljinna a konin, hiche phai lam a hin ka khosa den tan, ka nung a hin, ka naopa hi NSCN ho in, voh kitahna voh uva, athi mo mana hung hung ta chilang hung hung ahi. Hiche hi nan seisei chu neo khat clear kal bol jep ahi. Hitabanga chu hung khosa genthei tah a hung kium a hung kikhosa a. Naga gal le hin, galjam kiti dihset jongle keiho hi ajam tahbeh kahung hi jeh u chu imacha kiporoh thei lou. Kipachatna, kiphatseina hin, sum le pai hin, neh le chah hin, khulanga chu kiolmo behseh lou ana hi. Ahin, hiche hi, thil imacha kiporoh thei lou, sum le pai tilou a chu, gancha imaho jouse jong kiti ti dalha, henga ni nom nom a neh kichai jeng ahi. Hitabanga chu hinkho kan man phat uva nan seisei chu nang kahung lhung uva hi, jingsun, jansun, ti jong poi ta, hiche ahi. Hita chu kahung chen chen u le pi kumun, nom a ahin cheng ahin, khucha panin Salbung ahin jon kha in. Salbung ahin, kavetna hile, pute mun phatah khat ana hi kha in keiho dingin, ipute khosahna khat ana hi jeh in, ajo a pupa nan sei bangin, hiti chun panpi thei thei, mihem khat chu ipanpi a hou jeh in hin tina chom pon. Hijongle a step khat lah theina kiti, pachat um tah le kipa, na chungnung khat ahi ne. Hiti chun hotel ima lampi nan sempi uvin in mun i, na ho jouse hi, pute ho panpina le kithopina vanga, hitabang chu lampi nana gonpi diuva tunia hi na khomun uva, ka naopa hi, athilong damsa jongle i up diu ahin, nupate chunga kipa thusei jou louvin kan phong lou ahi. Ani channa a, gamdang hodang a theiphah louva akivui sangin, kapute gamsunga, hon sunga akivui hi kalungmonna tah khat, kakipana lenpen tah khat bang chu ahi kit in ahi. Hin, tun, kanaopa hi achanchin hin sei kit leng, ajo hin sei gol jong ahitan, sei salah lah sei jong hi anom poi, kakivop lai sung sion in, kei koma hin complain ti hi anei khapon. Housen jong ei, loi khat se hin, i upa jong kihouse ji ahi. Tuni chan pha hin ipi kibol jongle, a upa kahina hin, ija bol in, house sang sang in kiphatlam hi dimset in aum in, hiche hi kavet le, a insunga Pathen lungsetna jal chun, jet le vei a u le nao tampi ahup thei in, lhunna ponna anei thei jal in jong ama chunga hin kakipana sangtah khat chu kahin phondoh ahi. Shortcut, shortcut a kahin sei ahi. Hichu, kanaopa chunga kakipana lentah khat chu ahung hi in, hiche bana, David pa hin hiche mun ahin lamdoh hi kipa umtah ahin, hiche lai dinga chu mi jousen apa kipa pe. Tun jong hiche in hi sah thah ding, thah sah ding. Hiche hi gon phat ding, bol phat ding ti hi ahin gon pan pan lai tan ama hinkho ahung bei tan ahile, kei jong nommo kasa lheh in, insung mite a dingin jong lungkhom ho um lheh jengin, hiche bial banga thil soh jou lou hi akhoh pen tah khat lang chu tahsa ding ahi. Hin, tu chunga hin ginchat umlou tah in, hetman lou hel in ahung dammo in, ahung beisei tan. A u anao chila ngai ve jouse, akidel suh, akidel tou in, mi khonpi in tampi in, akidel vu in, adehset in, thithem, aloi ho le, hoinu, aloi ho, aloi gol ho hin, chule, keke lampang han lang, chule, thilung lhunna dinga, khosunga houbung ho hile, haosa ho ahin, khanglai ho ahin, chule mun dang danga nei panpi nau le, nei kithopi nau hi, nei ngailut nau asang e ti kamu jal in, acheh cha in sei jou hih jong lou nachung uva kipa thu sei jou lou in kahin phong kit in ahi. David pa chungchang thu hi ngatang katin. Hiche a hin, tuni in, bolkhel, tohkhel, seikhel, ana nei khah tah ama jongle, ngaidam jou lou um khah tah jongle, a upa in, tuni alungdamsa chunga, nei ngaidam uvin lang, lungset tah in nei khoto uvin lang, thilung jong phatah cha damsel a nei vuidoh peh uva, kei le toh ho jouse jong nei chaipi diu hi, ngaidam thumna le temna kahin vel nei kit ahi. Hiche chu hichan chun chai tang katin, hiling le, phat kilosah nom jeh in, chamlam kasei tile asao lam in ahung lengdoh khatan, seikhel seival kingaidam un te kati. Te lungsetna ho hi kagel le. Kikap ni kei hen, kikap tua kei le kati ahi. Ei lungset nau le, ei kithopi nau le. Nei phungvuh lou ho hi kagel a hile. Ha kap kap man lang le. Anop louna jong tampi um thei ahi chun. Kakiphat lam mama in hijongle. Tuni nikho hi keini a dinga kakikhenna khat nikho ahitai. Tuni kap pum katin, salte an ding nge ta kakigo na hi, kap pum pum hijongle nei ngaidam ding. Ajeh chun kei hi Meitei ho, lampi dunga Meitei ho athi jongle kathi dih dih ji ahi. Kaka ji ji ahi, tua ithi, thi chu iti kika dam kati ji ahi. Ha, ka nei kasah uvin, nei kachimsah uvin. Ajeh chu, khonung jongle kakimuto hon lou ding ahitai, ajeh chun kati. Ama dingin tha kanei nalai in kati ahi. Tuni nikho hi ama Ahung kipat dan hi themkhat kahin sei nom e, ajeh chu ahe umlou ding ahi jeh chun. Ama hin akihet lou vanga hi, amasanga hung lhung ding hi ahet thim hile kilom in. Hiche lai jong hi semtoh loi loi hite, hiche lai a thingphung khat jong um chu. Chong hi aphuh toh. Langa gu hol ham toh. Hiche lai a hon pa jong hi ahe toh. Ama hi kino lih dih dih dan in aum in. Kei chun ipi ol in kangin bol hite kati le ama hi kino mama jing in. Hijeh chun ni thum sung hi kino tah in abol in ahile. Achu chun ahung dammo in. Ahung dammo, iti khat kahi ham tu chung kadammo hi. Masanga hi ama hi go ju jong le na, ni sat jong le na, ama hi climate la, climate hoi tah khat la chin ahi. Min go ni tabang sa jong le, ama hi ahung nat nat na le chi, ko chom, ni khat ni le go ju dei tai ti kahe chat chat nai tai. Ama hi climate jong thip a thim ahi. Hichu kei hin sot pi tah hi kum 30 a hin kahi lon tan kakichen kum ahi. 30 ban aval tah in chu sunga hi ama hi go ju jong le kasot, ni sat jong le kasot. Ama hin ajo jo na in kanat jong hi mi koma jong sei lou ra tan jachat na me ati leu ye. Khat na ipi ham khat nam jong le, adammo e kiti le le, adammo ham ti le ajing le bah doh ti tabang hi in. Ama le ngang khu akah le kajou toh akilou e ati leu ye ne, ama kiphat lam leu ye ne. Iti bang dinmun khat hi ana chin chin jing hin. Ajo a ka u te hon ana sei tabang a hi. Naga hon ana ho ana pa hi. Ipi ham atahsa chunga hi, a-op chunga jong hi. Khat khat jong hi chu kha dam ti jong hi kagel ro ji hen. Tu masanga chu, anatna le ipi ham kajan uva le chomkhat adam pai pai ji tai. Tu chung chu iti ham lou kaneh sah le aphat thei mong mong hi in. Ahi le lung iti kai a masanga lou kaneh le kapha jat jat in. Tua pi apha chom hi ve ati phat in kei jong. Hiti kum chan ta doctor mong mong in kivetsah kha lou. Kati in, David toh hin kakihou in, ada, adoi in kapu hon in chi Emmanuel a hin kavetsah hon in ahile. Lou ho ahin pe in, ama jong chu chu ahin ne in. Chu chu ahin ne chu kei jong hi adam dai tai tai hi kakipa kei ahinla. Lou neh chu apharom lai jong chu hung ahivanga chu ama chu thil chom beh khat ana na ahi tah jeh a chu, ahi chu lai pa chu asuhkhah thei lou ahi. Kalung adong in, kei jong ajing in, David toh chang kasuh jou jou hon in, kagavet na hile, kavaro le he ti, aja kanpui ko, kavaro sa chu, lei khong gei gei a khong, kahai thei tapoi ti. Chuchun kadom uvin. Hicha chu, gari a hi kahet uva. A ul chim pum dap ma dap mai ta. Nilhut jong nilhut kahi ve ati. Lhut le lhut lou thu umpoi. Iche tho tho diu ahi kati. Asunga chu kaheng uvin kapui uvin ahile. Lam kali ni dia, anai lam ti an tin dia, lhut nung te ta kachiu le. Doctor pa anam kit talou khat na chu, Samaritan a hi kalhut lou ahi. Samaritan a hi kalhut lhut le oxygen akhumpi pai pai uvin. Jan khat chu hilai a chun kahung khosa uvin ahile. Ama hi doctor nu chun, ultrasound, X-ray nalah diu ahi e, ati, so jouse chu kalah uvin ahile. Ama hi tui ame, anti in. Chupet le, akel ho, ahi kilah lah, na hi tampi ahin sei tan. Ahi chu phat in, ama, keiho, ahile chi, tui pa chu lah lou thei lou ham kati le, doctor pa aum kit talou phat na, ama ivet le. Akom dan chu khang tul tul a hai dan chu poi seh seh nei le. Phailang joh hi kidal kile ti hi, kan deisah nei. Cha chu phailang hi kan mu dal ta. Phailang kadal le. Tu hi ahi chu, jop hi jong le. Kalungthim a kakipana khat chu ipi ham tile. Phailang khang lhon lhon chu ikichu tho leu hin. Doctor vang chu, Khat, thum le li hung u le, thum le li ti chun, kitu tho leu dan em le, ka lung alhai lheh jeng in. Chuvang hi, dam teitei de ti hi kipana khat ahi in. Chua chun, tuti khat hin, ICU ward na hi in tol lut tauvin ahile. Ka sung lha le ka lung akidang in. Oh, mihem hinkho hi, imacha ahilou dan le, mihem hinkho hi aman lut dan ho hi, chu hin ha het ning ka hetna chunga hin ha het ning ka hin he. Ajeh chu machine kiti jongle, hiche ICU ward khu i lhun na hile, i lungthim hi, ahithei mong mong hi. Khaogui a khaogui, machine a machine chu, ama jong hi, ama jouse khaogui hin, a-oipu jouse khaogui hin, chukit le akhut langkhat le, akhut nu oi le. Mun tin gam tin chu khaogui ngen hita chu um hin, i vet jongle, kihol le um a, umlou beh jeng ahi. Ahi chu, ahai, ahahsat jeh a chu, i hei le khat nin nin deu ti ti kipoh i cha hin, ka kipana khat chu phai langa um, u le nao, Churachandpur hi mi hon, phai gam hi, ipi ham, mi kithopina le, mi kilungkhatna hin, nasatah in ahoi e tin, gamdang ho hin asei sei tabang phai ka lut u le, phai sunga aja sun sun ahung ding chukit le dih dih a, chua duty eipoh ti kei le Boithem ka ga che hon in. Che ka ga lhut lhut u chu u nao ho toh ka ga che uvin. Chuta ka lai ka lhun lhun u chun naote ho Paul ahin, Thanggoulen ahin, Munsem ahin, chukit le, Hohoi ahin. Amaho sese chun Hohoi chun, ichan gei ham khat na bu le me mi ijat ham khat ding chu ama hin pan ala ahi. Adang ho, gollhang ho sese chun, duty nilhah le mi ni, khat lum a khat ni in duty chu chu poh jeng. Ajeh chu ahai ahahsat jeh ahi, ni in hita hi kihei le le ji ahi jeh chun, avei lheh jeng ti chun kagel le. Ama jong hin, dam ding adei mama jeng in ahile. Hiche ka omna pa chu, tui pa chu nilhah a apeh uvin lang hile chun kei jong hung ka hai hung nom ding in lang a ti diu ahi ti sa kipana pen ahi in. Kei jong hin, doctor ho jong chun, ahat koma hi um ahi jeh chun, computer la hi ka vet nung le, ahat koma hi tui hi, um mai tai, alang lang a hita hi tui um. Doctor ho jong hi lunggim mama hi, doctor hi niseh le nga le gup chat chat ni hung ahi ama che ngai. Ahi nangma sem hi, nangin, kei Hezekiah Lengpa bang kum 15 ahinkho najop ahile, kaneipu jong athi ding tasa jongle ahinkho neijop pen tia katao ahi. Ahinla Pathen, leiset a um dinga adeilou, aphalou jong hitan tin, vangam khopi a kichol dinga adei jong hitan tin, tuni nikho in kagel le, apa hi, ama hi, akam hi, thu asei ho hi alung atheng atheng hijongle, mi ngaima jong asei jong um thei, chukit le mi douma a, asei ho jong um mai thei, abolkhel, asuhkhel jong um mai thei hin, hijeh chun tuni nikho in aji hina in, apan la asei thei tapon, ngaidam ho jong athum thei tapon, ken ngaidam kathum pi e ti hi, ti anga, ngaidam jong kathum pi. Chu keiman, kei le ang tuni ang kikhom u le nao, nei ngailutna u hi kakigel le kati le behseh. Kidang jong kasa val le, hichan chan gei nei ngailut ding mi um hiding nam kati hi. Miho hi kavet le, kakap kigol le kakap ngam ji tapoi. Nukeu in jong nahung pouvin, sum le pai nin chai tiu le. Ni, chukit le, pon ho, akivang khat chu chang lou hila. Nahung ho hi kagel a le. Keiho, cha thum ho hin ipi a kahin sah jou diu ham. Kahin sah jou lou diu hijongle. Vana Pathen in, nansung cheh uva Pathen in phattheina boh hen ti jong kahin seidoh nom le, kahung tao nom hin tin, kasei khel, kasei val ama le, eingaidam uvo. Phat in AWCC ti phat, phat an peu te. Pastorate area, houbung mite le khosung mite jouse in tuni a i pa u Demkholun in eidalhah nauva lunghempina le lainatpina thu kahin phongdoh uvin, chutoh kilhon a chun Kolmun Pastorate area i lhagao lama kiloikhomna le tahsa lama kihetona, kingailutna vetsahna in, Kolmun Pastorate area mi thina nei aum ahile, AWC, chuteng le Women Department, Mission Department le Youth Department te hin ngailut vetsahna in pon kana khu jiuvin, tuni a i pa u, i pu u, Pa Demkholen Haokip hi AWC in kakhuna ding phat hung hi toh kilhon in, tuni kho a Kolmun Pastorate Area AWC member hung jouse, chulai a hung dingdoh uvin tin, chuteng le hiche pon hi kan khu uva ahile keiho phat chaina hung hi ding ahitai. Jouse in pon an khu jing ngai u hin, amahon an chai chai le, houbung te phat nana dingin Upa Khaimang houbung chairman aman phat an kido pai ding kan hetsah e. Hung ding peng kating, tuni kino tabang hi koimacha kidong jongle pa kasai tim lou ding ahi, ahin Pathen thilgon ahi jeh chun Pathen program hi tunin mi ijat hin imang khom uvin. Hichun keiho Salbung houbung keu eingansei lou uvin, sah le langa sopi le nao mi tampi hung khom uvin ahile, ahung ho jouse church committee min in ken jong lemna chibai kahin bol uve. Houbung hin mission khojinna tute hi kathohpi nau, kalainat nau vetsahna in, aman jah diuvin department ho jouse kithokhom in, dangka 10,000 kana pe jui uvin, tuni ichoi u program hi houbung in ijat lut jongle kana tahpi uvin. Thil keu ipi henlang jongle man thei chan hi, hung phal tah a kimansah ahi ti chu houbung kapan nau ahin. Houbung phat hi program chu ve leu chun kijom ahi. Hia chu sei ding khat hi kahung, phat khat hi mi ni kahung kihop diu ahi chun. Ken kasei lou sese kabana pan ahin sei ding ahitan. Hihin insung mite, houbung pumpin, nangho thoh bang bangin kathohpi uve, ti chu kahin phon ute, chan sei nge, kipah e. Houbung te phat, chan chu hung kichai tan, tuin, Upa Kopse in, in bol le, kan nanga kitol pai ngal diu ahi jeh in, mistri ho in, ahetop thei dan in hung ngaito uvin lang, mistri ho tua lhahdohna kinei ding tah jeh in, ilheh jongle khan, eiho toh umkhom thei ahi talou jeh in, hihi kong hi hung kil diu vin lang, Upa pon lhahdohna program ahin man chai chai le, ikitol thei pai ngal diuvin kahin hetsah e. Vannoi leiset ive na ahile, thina manna tu uma ahivanga, koimachan up theilou, alungphoh lou jong mi tampi um. Ahinla tuni nikho hin ive na ahile, Salbung khosung hi ivangse uvin hijongle, ikihup thei uvin, thite ho jong kivui thei dingin ium uvin ahile, Pathen phatna ahi jeh in amasapen in Pathen koma kipa thu kaga sei e. Iphat u hi ahung geisang lam joh ahitah jeh chun, thu tampi jong sei talouvin, Bible chang mun ni tobang in sim inge kating, chuteng le lhahdohna in thusapna khat hin nei inge kating, taona kahin nei a ahile, tan lama kitolto diu hitan tin, hichea iche ding teng ule hin, kin thempu hintin, upa ho hintin, houbung lamkai ho, amasan chen tin, abana thilong chen tin, anunga mipi ho kijot uva iche diu ahi. Chuteng le hi khulanga lhanmol a ihung kichai teng ule, mipi ho jouse ihung kile kit uva, hiche lai muna hi in thempu in phat chaina khat eisempi diuvin, ihung ga ketsah uvin, hiche chu kasoh tei dingin jong kahin tem uvin ahi. Bible chang mun ni hin sim inge kating, kei jong themkhat kakisei hen kati le, phat nu sao ta, hichun sei da tang kating, hin sim lhang kating. Lhadohna kin chu inei u le chu, kin hung kichai ding ahitai. Thuphon bung 14 chang 13 na hin sim inge kati. Chuin vana aw ahung gingin, sunin, tukal a Pakai a thi ho chengse chu anunnom ahiuve. Ahi, amaho chu athohgim a kona cholnga ding ahiuvin, anatoh chengsen, anatoh chengun anung ajuh ahi jeh chun, tin Lhagaovin aseiyin, ti kajan ahi. Mun khat in sim kit inge kating, Job bung 19, chang 26 na. Hitobang hin katahsa vun tola tollha jeng jongle, kavun beiya katahsa keuva jong Pathen kamu ding ahi. Pathen in athu isimnau phatthei boh pen lang, sopi dem, sopi i u i nao ahilouva i sopi pau Demkholun hin, tahsa a leiset gentheina ijat thoh jongle ama hin Pathen toh kimuto a vangam a um ding ahitai. Hichu toh iga seidoh nom ahin tin, thusapna in nei inge katin, kanei jou tengle mipi hon jong ama lhadohna, khutdohna in nei diuvin tin, tin, i u pau hin tin, i nao pau hin tin, i pu, i tu, i sopiu hin tin, ngai lheh jongleu hen, Pa Demkholun hi tahsa thina jeh in, ngai lheh jongleu hiche insunga hi a ui athanga um thei hitalou jeh in, Pathen thutep bangin lhana vui dingin, hiche insunga kon hin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kalhadoh tan ahi. Tuhin ama leiset tahsa a, amel a imu hi achaina hiding tah jeh in, mipi ho jousen, ilhadohna uvin ikhut jeh lam cheu ga thum u hite. Pathen in ataona hin inge. Lungset le khutona dim hing jing vana um ka Pau Pathen. He Pa, tahsa hing kahiuvin, ahing hing jeng thei jong kahipouvin. Nangma semsa kahiuvin, nangin nadei phat le neilah mang diu ahi. Nangin kahinkho hin pha nati bang banga nabol thei ahi ti kaheuvin. Hijeh chun kasopiu, ka u, ka nao u, ahilouva ahile ka pu, ka tu, Pa S. Demkholun hin, tuni hin aleiset hinkho ana mollem tan. Hijeh chun hiche lai insunga kona hi hin potdoh a, lhan muna hin vuilem ding kahiuvin Pakai. Nangin hiche tobang program kahin neina diuva hin, lampi hoa jong boina hahsatna tohna thei ho toh neichom khen uvin lang, lhan muna jong nangma kin theng hin bol ding ka pastor deitah u jong phatthei hin boh in lang, atoh ding kin ho jouse atong chai a, hiche lai in mun hung le kile kitna, ka phat te ho jong achaina khat sem thei dingin, ka program te ho katohgon ho jouse hi nangin nakhut a neivoppi diuvin, hatchungnung Pakai Jesu minin nakoma kahung tauvin ahi. Amen. lungsetna jal in, tuni kah le lhilun ni hijongle, in muna program ibol te ho jong kitup tah in ihin chai tauvin, tua hi, hiche lai lhan muna hi program chomcha ina mankhom kit diu ahi jeh chun, i umna mun cheh uva, hithei dan dan in phat chomkhat ana kimang khom kit dingin, Pakai minin ahung ho jouse tepna kahin bol in ahi. Tuni i sopi pau thusim, hinkho thusim kiseina a chun tamtah ho alekha chun akisei nan, hiche ho akisei tha lou khat, kalungtong kha mama khat chu, nidang phat danga mi athi tengle ama hi kongto lamkai ahi ti chu iseidoh uvin. Hijeh chun hiche chun kalung nasatah in ipi ham lunggel eipeh be in. Nidang phat danga ahiloule tuni khoa athi hi midang khat hile ama jong kongto a kisaboi mama jeng ding ahi. Tuni chana hi ama jong Salbung khosung hung chen nunga hi athi jouse lhana vuina dinga hi kongto a lamkai a panga pan ana la khat ana hi in. Tunin ama igel phah lou helouvin ahinkho abei in, ama kong isempeh uvin chulai a vui dingin ikigo tauvin. Ama keu hilouvin, adang ho tuni nikho a, hiche lai a lhan lai a napang gollhang thahat lai ho jong nikho khat tengle hung thi ding ahiuvin. Keima tah jeng jong chulai muna tuni nikho a hiche kin bol a hung pangpa keima jong nikho khat le leivui chu leivui a kile kit ding, athi kit ding kahi. Hijeh chun eiho jouse hi Pathen thutep dungjuiya chu athi dinga hung ihiuvin. Leiset kholjinna gam ahin, kholjinna gam ahi lot lot in, kholjin cheh jongleu hen, tunia ivui pau, isopi pau Demkholun le insung mite hi, hitia chu kholjin mong mong, adang sanga jong kiha tol le, kiha chou le, leiset chunga hitia hi kiha chon mama ahiuve ti chu athusim uva konin imu uvin. Hiche kholjin nau lou le, chenmun gemun ho, mun khat a kona mun khat a jotna ho jong hi vetna hile, amaho nop jeh khatcha aumpon. Genthei hahsatna jeh a, phajo ding ham tia abel ipi ham, kicholdona ding mun hol a chu ana vahle ahiuvin. Tunia vang hile isopi pau hi, Pathen thutep dungjuiya ama hi chulai mun hi, Pakai hung kit kahsea chulai mun ngah ding ahi, kicholdo ding ahitan. Hijeh chun insung mite ho jousen jong, ipau, ahiloule iloipau, ahiloule isopi pau hi, leiset kholjinna tanglou hela, gentheina tamtah ahin thoh ho hi, achaiya chulai muna hi um hitai ti hi, igeldoh uva lungmong lhamong a ium diu hi, insung mite ho kahin tepna nom chu ahi. Tuni iphat u kino jeh hin, lungmon lhamonna thu jong tamtah isei nom uvin, ken jong kasei nom tamtah aumin hijongle, achomlam thei pena kahin sei chu, hiche chu himai intin. Bible chang mun ni kahin simdoh nomin, amasa in Psalm 46na hi chang themkhat hin simdoh inge. Pakai chu eiho dia kiselna le thahatna ahin, genthei hesoh pet a eipanpi ahi. Hijeh chun leiset pumpi kikhel hel ding hijongle, eiho ikichat lou hel diu ahi. Twikhanglen lailunga molsang jouse jong hi kithinga kitol lut soh ding hihen. Twikhanglen a twipi jouse ging lullul in hung phuldoh jeng jongle, mol le lhang jouse kihot nem soh hel jongle, ikichat lou diu ahi. Tuni hin, insung mite ho, adeh in ka u Lhilhing ahin, tah le naote ho, David le sopi ho nahiuvin, Boithem, Lulun nahiuvin. Tuni hin, leiset hinkhoa chu ikiselna, Pathen bana ikiselna pipen chu ipa ahin. Hijeh chun, alhangpia ikichatna ham, iboina ham, ilungkhamna ham, isei theilou, ahiloule ibol theilou aum tengle, ipa jal a chu ilungmong ahin. Tuni hin ama aum talou jeh hin, leiset a gagel ding vang chun, lungthim haona lentah chu alou theilou a um teitei ding ahi. Hijongle, hitobang kichatna thei mun hoa jong chu, Pakai chu Psalm bolpan, Pakai chu kiselna ahi ati banga hi, Pakai a kisel u le vang, ilung u mong ding ahi ti hi tuni in kahin seidoh nom in. Chule John bung 11, chang 25 a chun hiti hin akisun in, hiche a hin Lazarus athina thu a asopite nin Pakai Jesu henga alungkim louna lhon ahilouleh ipi ham thil hung lhung ho, achung uva hitobang vangsetna thu ana lhunna chunga hin, amaho kihoulimna a Jesu Christan ana donbutna a chun, Jesun ama chu, amanu jah a chun, keima hi thokitna le hinna kahi, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi. Chule koi hijongle ahinga keima eitahsan a chu iti hijongle thilou ding ahi, tin. Tuni nikho hin tahsan chate ho ikinepnau chu tonsot hinna inei u hi ahin. Hijeh chun Jesu Christan amatah in, keima eitahsan a chu thi jongle hing ding ahi, ati hi. Geldoh jing utin, sumil jing utin. Leiset tahsa thina ana lhung ta jongle, isopipau, ipau, ingailut penu, i upau hi tonsotna dinga thilou ahi. Ama hi Jesu Christa tahsan khat ahi jeh a chu, ama hi hing jing ahi ti hi ina sumil lou diu jong achaina penin kahin seinom kit in ahi. Mihemte hi ajo a bula in sei bang u chun, athilou ding koimacha i umpouvin, thisoh kei ding ihiuvin. Pathen thutep dungjuiya chu, leivuiya kona hung kisemdoh chu, leivuiya kile kit ding ti ahi jeh hin, tuni nikho hin, isopipau Demkholun hi Pathen thutep le tohgon dungjuiya, leivuiya kisem chu leivui kisoh kit a, thokitna ni loupi nikho le loupi tah a kaitho a um dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kavui tan ahi. Tuhin, golhang hon hiche lhan hi hin vuh uvin tin, avuh sung uvin lamkai ho, la lamkai hon, la khat ahin lamkai uvin tin, la jong chu asa thei chanin, hiche la hi ana sakhom u hitin, chule lhan avuh chai teng ule, Pathen henga taona khat na phat in achai diu ahi. Lamkai ho le khosung langa lamkai hon tuni program a toh vaihomna chom chom ahin nei ho, hin gelkhoh a pan hin la a, adeh a lhan lai hon jong kitup tah a lhan in alaipeh uva, tua i sopipau lung kitup tah a vuidoh thei aum tah jeh in, pan hin la ho jouse chunga Pakai minin kipa thu kahin sei nahi. Program u, chulai lhan mun a i program u achaina pen dingin keiman Pathen henga taona mang kate. Eingailu uva ka Pau Pathen, tuni nikho hin Leiset mihem in to dinga kana deilou nikho hijongle nangman hitobang nikho ho to dingin neina sem uvin, adeh in kasopipau Demkholun, leiset hinkho akholjinna ahin chai a, jan hi phatna Pakai, ahinkho nabei toh kilhonin tuni nikho a avuina ding kin ho kahung kisalal uvin, hiche kin ho jong Pakai kagon sang uva hoijo le phajo a jou thei neikoi tah jeh uvin nakoma kipa thu kasei nahi. Ka Pau Pathen, tuni nikho a kin kabol ho jouse hi insung mite a dinga jong kilhep lungmongna, kilhep bina ahi theina dingin lungset tah in phatthei neiboh peh diuvin katao kit in ahi. Tuni kin kabolnauva kasei khel u, kabol khel u um le lungset tah in nangman neingaidam diuvin nakoma ngaidam kathum in ahi. Tuhin i Pau Pathen mi lungsetna, chule Pakai Jesu Christa mi ngailutna, chule Lhagao Theng umpina le kaihoina chun tu le kumkhon eihung umpi jingjing tauhen. Amen. Amen. Chan chu tan. Khosung haosa ahin, chule abana Asimang pachong ho ahin, Houbung committee, local committee ho, tana program nei sem te, kilom tah a tuni, athil bang imacha ahipoi, hijongle kingailutna jal in, keiho jong, venu le, nenu le, tubul nu in, thil neo khat bolpi ding atin, ahoi ahoi lou thil chom lou a, kipah tah a neisanpi ding, avel vel in nakoma kahung tao ding, akhutia le kin boi ni, pastor pa, kanao, mama hung ding ka lang, amasapen, nang hung ding lang, venu. Abana, Patula, Haosapu, Lalboi hung ding lang, changsan tu, si, aban le, ina kona, thadokna, einei pu. Upa pu, Pa Khupsei, aban le, tunia, kon lo ei ko, kin lu si kan kin to pi na. Kipa amen. Sei ding, sa ding um jongle, Keiho ngaito deu deu sao tin, imacha kasei thei nai hih in na. Ati chun kabol khel u, kasei khel u, Pathen min in, insung mite ho ahi. Ahung ho jouse jong, upa ma ko jong hung ho jouse jong Pathen min in, insung mi ho jong, insung mi ho jong, ati tin, local committee ho, ni ta hi, ani phat be le, ni hung le, ti teitei in ti chu, avel vel a Pathen min a kan ti ve, kasei khel u Pathen min in ngaidam uvin. Hoi, ong chomkhat na thip utin. Thina manna program hijongle, boi lou hila Pathen in program ti ho chai thei a eikoi Pathen thangvah hen lang. Chomchat kilhadohna dingin, vailhun taona jong hin tin keima. Taona kan nei ding nilhah le program mang pei ding jeh chun. Taona mang kate, tao kate. Lungset le jangaina dim, vana um ka Pa u Pathen. Leiset kalenna uva hin Pakai, thina manna insunga hung lhung jin. Hijongle Pakai, nangman Pakai, kakinepnau, eilungmonsah tu, nangman neiumpi jeh un nakom kipa thu kasei kit lon ahi. Hiche insung hin Pakai, mipa pen ana um tahih jongle Pakai nangman, hiche insunga mipa hung panga Pakai, adei angaichat u, tahsa lam hen lang, lhagao lam hijongle nangman Pakai, mipa hina, kaihoina nangman lampi hin sempeh in kataopeh kit lon ahi. Alhasetna jouse nangman lah mang peh, lungmonna lhamonna pe dingin kataopeh kit lon ahi. Nilhah jongle Pakai, program nei kit ding kahiuvin, boi lou hila nangman program ti ho mang thei dingin neikaikhom kit diuvin katao kit lon ahi. Mihem hijeh a phat kamanna sung uva seikhel bolkhel um khat neingaidam in, kasei kha phatthei neiboh peh uvin tin, Pakai Jesu Christa min in kahung taovin ahi. Amen.